Nyob zoo, xyoo tshiab na, 2020. Hnub no rov qab tuaj txog ntawm Phuv Yees Fab no dua ib zaug. Hnub no coj cov qhua no tuaj na, cov qhua no tuaj Europe tuaj. Tsis nkag siab hais tias yog ua cas hnub no peb tuaj txog ntawm no cas luag yuav nyiab ua luaj los yog luag kiv tias quiet hnub no na. Tsuas yog peb pab no nkaus xwb na, tsis muaj leej twg tuaj li. Tsis paub tias xyov txhua leej txhua tus no yog ntshai cov phaj nyaj es lawv hu tias corona lawm los yog ua cas. Tsis paub li cas li na, tsis muaj neeg li na hnub no. Tsuas pab no, pab no tuaj Europe tuaj na, pab no. Tam sim no lawv tab tom li tsis kam na, tam sim no. Tau tias peb tuaj txog ntawm no ntsiag dhau lawm. Tsis muaj neeg ua si li hnub no, peb pab no nkaus xwb, txhua pab peb tuaj txog ntawm no na. Tam sim no twb ze rau yav 12 moos lawm tab sis tsis muaj neeg li. Hnub no ib hnub uas huab cua tsis tshua zoo, puas huab kawg na. Ntsiag li ntsiag xwb no, tsis muaj neeg tham lus li na. Yog peb pab no yog kuv thib ib kiag na, tsis muaj ib tug Suav na tam sim no. Txhua zaus peb tuaj txog ntawm no mas Suav coob li coob xwb puv nkaus hauv lub hav no twb tsis muaj chaw zaum noj mov na. Tam sim hnub no ntsiag kawg kiag. Tsis nkag siab tias xyov yog sawv daws ntshai cov phaj nyaj no es sawv daws tsis kam tuaj thiab lawm los yog tsis paub tias xyov yog ntxov dhau es lawv tseem tsis tau tuaj xwb tsis paub qhov no na. Tab sis peb tuaj nyob ntawm no muaj ib xuab moos no lawm, tsis muaj neeg li hnub no. Cov hav no vaj paus xwb na, tsis muaj neeg li, txhua leej txhua tus ntshai tag cov phaj nyaj no. Tsis paub tias xyov yog ua cas lawm hnub no. Tab sis nyob rau thiab no huab cua yeej tsis tshua zoo thiab hnub no, rau qhov tias hnub no puas huab thiab puas tsis tau mus deb na. Txhua yam yeej yuav hloov pauv mus kom tag, tej huab cua los yuav hloov mus, tib neeg los muaj phaj nyaj. Lub neej no tsis yooj yim kiag na. Tam sim no peb cov qhua tab tom yuav mus xa a has noj. Hnub no ces coj 17 18 leej xwb hnub no cov qhua tsis coob heev. Peb los Vias Cas los na, los Vias Cas los pw Vias Cas tau ob hmo Vias Cas ces hnub no nce rau Luam Phab Npas na. Ces cov qhua no tuaj Europe tuaj, ib txhia tuaj Amelikas tuaj, ib txhia tuaj Yelamas tuaj, ib txhia tuaj Askiv tuaj na. Los nyob ze kawg. You see something? You see something? Daddy long leg. That easy. It's not. Daddy long leg. That is something else. Some spider? Is there? That's a daddy long leg. Oh yeah, daddy long leg, yeah. That is nothing. Very friendly. Yes, they kill you if you look at them. Yeah, very friendly, that one. Oh, yeah, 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 come here, come here. Ntsiag li ntsiag xwb hnub no. Kab tias cov hav no vaj npaum no na. Txhua txhua zaum peb tuaj txog xyoo li no, txhua txhua zaum peb tuaj mas puv nkaus xwb na. Hnub no tsis nkag siab tias yog ua li cas lawm. Yog tias Suav tsis tuaj ces hais tas lus hais tias cov hav no ces yeej muaj leej hav tsawg na. Hnub no ces peb yog thawj pab tuaj rau lub hav no, tuaj txog ces cov phab naj ngas ces nyob pawg lug tsis muaj dab tsi ua na. Tam sim no ces peb cov qhua los xaj hav ces lawv nyuam qhuav los, peb ua hauj lwm zog xwb na. Cov no yog dib liab na, los watermelon na cov no. Kuj ntxim qab kawg thiab tab sis tsis paub tias xyov cov no ne yog organic los yog chemical no tsis paub na qhov no. Qhov no na, qhov tim cov kev peb tuaj na, tsis muaj ib lub tsheb me me no nres tim no thiab xwb thiab lub peb caij xwb na. Ob lub nyob kev tim no, peb caij yog lub loj zog. Ces tias li no xwb na, kom nws ntsib li no xwb seb muaj li cas kuv mam thaij dua rau nej saib dua na. Txawm li cas los thov peb sib pab peb thiab na kwv tij Hmoob. Txawm tias tsis txawj thaij video nyob rau no los nej sawv daws kuj sau ntawv los qhia thiab na, vim tias kuv ib tug txom txom nyem xwb tsis muaj ib lub zoo khoom thaij li, xuas lub xov tooj no xwb na. Xov tooj thaij xwb ces tsis txawj thaij thiab tshee tshee thiab lawv laim thiab tej zaum sawv daws saib los yuav ua nyuaj nyuaj rau sawv daws, ua rau sawv daws lawv lam qhov muag thiab los thov txim rau qhov tias txom nyem thiab ho muaj kev npau suav xav ua YouTube thiab ne. Thov thaij me rau nej saib xwb los thov nej sib pab txhawb nqa thiab na. Qhov twg tsis zoo los nej sau ntawv los rau qhov no hais tias yog qhov no li no tau kho dua los sis puas tau li no thiaj zoo. Cia siab rau nej sawv daws tus txhua tus comment rau no na.